Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Berat. Bugün sizlerle bilgi yarışması videosu çekiyoruz. Yanımda Yağmur var. Hoş geldin Yağmur. Hoş bulduk. Başlayalım. Arkadaşlar bu videoda ortak videomuz. Onu da söyleyeyim. Evet. Başla. Bir dakika arkadaşlar. Hangi ülkenin 3 başkenti vardır? Evet. Bakma, kopya çekme. Biz arkadaşlar yazıyoruz. Kameraya şöyle bakayım da. Yok ya, bakma. Arkadaşlar biz dediğimiz için Arkadaşlar ben salladım. Bir ben dakika. Berat başlatıyorum. Bakalım doğru muymuş? Salladım valla. Otursana. Otur. Doğrusu yanına artık koy. Sen gözükmüyorsun. Tamam da hadi doğru yanlış mı sor? Doğru. X'ini at. Ya of ya. Dur. Çabuk dur. Türkiye'nin yüz ölçümüz en küçük. Sen içine ili bak be. hangisi? Dur 2. Neydi ya? Ya ben bugün konuyu işledik be. Hah, ben yazdım. Al. Aynı çıkarsa. Herhalde buydu. Başlatıyorum. Ben kilis yaptım. Aynen. Kesin yaptım ben de. Yanlıştır kesin ya. Zaten zaman veriyor şeyde. Hadi bakalım. Dur ne olur. Arkadaşlar bir de yanlış. Arkadaşlar bir de Elvan benden bir yaş büyük ve bilemezse yani yenilirsem bir şey olmasın. 3-2 kere dur. Hayır, zaman bu zaman. 3-2 kere halk oynaması ile Avrupa Birliği'ne. İçinden oku. Bence buldum. Sallıyorum arkadaşlar şu anda. Onu da söyleyeyim size. Ha, bitti. Çok Ben basitti. salladım. Çok basit diyorsun ama hadi neyse. Sonra H ile bitiyor. Hadi hangisi? Doğru. Yanlış sandım. Arkadaşlar şu an Elvan'ı yeniyorum. Dünyanın nüfusu en kalabalık olan şey. Bir dakika. Burada arkadaşlar Çin olması gerekmiyor mu? Hayır, Çin 10 yok. milyar O Çin'in olduğu yer. Çin'in olduğu yer. Tokyo, New York, Şangay falan. Ben bitirdim. Çok basit bir soru. Hoca bana öğretmişti. Hem de bugün. Şansım varmış. Dersi dinlemişim. Hem burada zaman veriyor. İçinden oku bu arada. Salladın mı? Hayır. Kaldım. Ben Tokyo yaptım. Tokyo çok kalabalık. Bence- Evet. Ya yanlışlıktı ya. Bunun filmlerini izledim. Hep Tokyo oluyor. Tokyo'da çok dolu oluyor. Hani öyle anlatmıştık. Dünyanın en yüksek şelalesi hangisidir? Ben şelaleyi ne yapayım ya? Sallıyorum valla. Ne yapayım? Zaten burada zaman veriyor. Gel şuraya yaklaş biraz. Oley! Doğru be. Oo, doğru. Arkadaşlar 4 tane yanlışım var, bir tane doğru. Benim 3 doğrum 2 yanlışım. Hangi ülkenin? Sallıyorum arkadaşlar şu an. Evet. Yazdın mı? Evet. Hadi ben olur. Ne yaptın sen? Ben Belize yaptım. Ben B yaptım. Doğru çıkar ya. Of seninki. Ya sallıyor çocuk. Arkadaşlar ben bir de küçüğüm ya buradan. Bildiğime inanamıyorum. Hayır, Herhalde ben sallayan ben. derslerime çalışkınmışım. Çocuk şey hakkı. Hangi? Bedi.
salladım. Çünkü Antalya Terik'te oturuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar yine eziyorum. Geçinen okul. Bitti. Basit sorular gelmeye başladı ya. Marmara. Ya da Karadeniz. Ne Karadeniz, ben Marmara. Hani Marmara. Ama Karadeniz olabilir. What? What did you do? Abi ya ikisinden biri. Dedim Ama ben. arkadaşlar bu hile. Tamam. Buldum. Sallıyorum valla alayla. Sadece bir tane doğrum var arkadaşlar. Yendim. Bir de iki tane. Yenilene ceza verelim. Hayır. Ceza. Bir dakika. 200. Ya yanlış. D miydi? Uf. Sinirlendim. Sallıyorum. Sallamasyon keyif. Ben bu soruyu biliyordum. Hoca anlatmıştı ama doğru mu bilmiyorum. Hoca anlattı diyorsa hem de şey diyorsun. Ben yanlış yaptım. Evet, elim olmadı. Ne olur de. Oha! Verim o, verim Ya. o, verim o. Hayır. Aydı. Arkadaşlar ben kazandım. Kesin de sayalım. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6 doğrum var. 6 doğru, 1, 2, 3, 4 yanlışım var arkadaşlar. Ben genelde çoğunu yanlış çıkartmam. 4 doğru yazdım. 2 doğru. Tamam arkadaşlar. Yanlışımı söylüyorum arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane yanlışım var yani. Benim de 4 tane yanlışım var arkadaşlar. O zaman arkadaşlar videonun sonuna gelelim mi Berat? Evet. O zaman arkadaşlar videonun sonuna gelelim. Like atmayı, abone olmayı, Ben diyorum. beğenmeyi unutmayın. O zaman arkadaşlar videoyu bitiriyoruz. Videoya like atmayı ve paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. Ve Berat bay bay.